Amser ailbacio'r bagiau a cham i nôl i'r stafell ddosbarth. I filoedd o blant Cymru, mae'n amser mynd nôl i'r ysgol. Ydy, mae gwyliau'r haf drosodd, ond dwi wedi dod yma i Ysgol Gynradd Crwyn Celyn i weld be nath rai ohonoch chi yn ystod gwyliau'r haf. Mae'r pedwar yma wedi cael haf prysur tu hwnt, a phob un wedi mwynhau y 6 wythnos o wyliau. Aethon ni i'r Aifft i mynd scuba dive ac yn gyrru trwy'r desert. Beth i wneud sioe near Benair am opening show am yr Eisteddfod. Oedd yn profiad anhygoel. Hedfanodd i Mallorca a i nofio a mynd ar y gwyliau. Es i amgueddfa hen ceir, hen bwsys a hen awyrennau. Ydy, mae gwyliau'r haf yn lot fawr o hwyl, ond yw 6 wythnos o wyliau yn gyfnod rhy hir? Bydde fi'n meddwl bod fi eisiau mynd nôl i'r ysgol oherwydd bydde fi eisiau rhywbeth i wneud. Heb y 6 wythnos o'r gwyliau, byddai'r brain fi methu ffunctiono, a bydd e jyst yn troi i mash. Dwi'n meddwl bod cael break o gwneud gwaith yn gallu helpu'r feddwl chi synco popeth mewn cyn dechrau blwyddyn newydd. Ar y 2 wythnos olaf, fi'n edrych ymlaen bendant i mynd nôl i'r ysgol. Tymor newydd, dechrau newydd, a'r criw yma, ar ôl 6 wythnos o fwynhau, yn barod am flwyddyn arall yn yr ysgol.